Dem don kpai Baba glass o. That's the para, dem don kpai him glass o. Dem don burst Baba glass o. Baba dey para o. Baba motor glass don wa o. Baba oti. Zazu Okotua, how life be you now? You see your life? You carry whole Apostle Johnson Suleman. You carry enter snake. You see, that's why they drive bulletproof car. That's why they drive bulletproof car. Every morning na pastor get up. As they beat you, break your windscreen. You never see anything. One day you go come and they go burn that motor, it dey make gburu gburu. Why you no go drive bulletproof car and make them for no fit break your windscreen? That is an example that that music, if you release am, no enter Benin again. No, any show where you come for Benin, just run. And just know say anytime when you park that your motor, you are cursed, Zazu. Zazu, we go beat craze come up for your body. We go make sure say in fact, your music career is dead. Because 2023, what you dey look for show? Let me tell you. My name is Apostle Dr. Cassie, the preaching encyclopedia and the preaching catalyst, the old firewood, the Akarawo, AKA the lion killer. Let me tell you, 2023, you go dey look for show, you no go see. Na me dey tell you so. You no fear, you carry Apostle John Suleman go studio. Anya gbo era mi we. Wazaga. Idiot like you. Dirty boy like you. I don't know why they go even put you for music. Why they even help you? Person like you no even need help. Even the help wey they help you now, you dey scatter am. You never see anything, you go collect more woto woto. They go put fire for that your motor. Just dey run, dey go. They hear me say, man, I tell you now. No enter Benin at all. Just dey Lagos, dey do that your nonsense. They hear me so, and that music wey they release so, that is the end of your musical career. You are cursed. All of us go place curse upon you, place curse upon your generation. Any company wey sign you, any music logo wey you dey under, we curse that music logo. That is the end of music there. Anybody that will sponsor you, anybody that will support you, their own is finished. They hear me so, Zazu, you no get sense. I think they get to that talk, so you no get sense. Be you, if I no even feel they call you goat because goat better pass you. Your music never fail you now. How your eye be now? Your music never rain pass. Who see the plan now? The small small show now where you go gather money, take build house. Eh? Make you take do better thing for life now. You dey go dey pull mouth for Apostle Suleman matter. Now your career now you don end like this. So as I tell you, say your career don end, e don end. And anybody wey go support you, the same curse wey follow you go follow them. Dey watch am. Na street they go for beat you die. Let me tell you, they go beat you die. As you say, death don dey hungry you. You wan come dey pull hand for Apostle John Suleman matter. Na me go join frustrate you. Now for you to even carry Apostle Johnson Suleman go studio, it's a sign that the last album wey you sing, that's Zazu, that is the end. None of your music, you are cursed. Zazu, you are cursed. For you to take my father in the Lord go studio, go dey take dey sing. You see the first thing wey happen to you, say before you come out for here for the sing, they break all the windscreen. That is number one warning for you. Number two warning, no enter Benin. If you enter Benin, you no like wetin go happen to you, idiot. That's why for award, ordinary award wey you suppose win, you know say your idiotic character, you no fit win award. You dey go dey attack person wey win am. You will never see anything good in your life. I think they don abandon you now. They never leave you. They have left you alone. You are useless and you are nobody. That music, just dey quick dey collect your money or use am do wetin you wan do. Because They don kpai Baba glass o. Una That's what they watch. Para, they don kpai him glass o. Wetin happen to Zazu? They don burst Baba glass o. Baba dey para o. Baba motor glass don That is a wa o. warning. Baba oti. He collect motor motor. Burst him glass now. Baba burst him glass now. Who come do this kind thing now? Who come do this kind thing now? Baba, you pass this one. Baba, you pass this one. wálẹ̀ o. Say this one dey whine sef. Wetin money for that.